apa. Tisendere chakummawa pang'ono. Eya, asiya gugu alipalazo komanso a village headman alipalazo. Tidziwa mwina alipo afumu ena sanachititse ukwati, koma lero ndi tsiku lamtengo wapatali limene iwo ayimanda kunyumba kwawo. Tayenda monyadira. Eya, eya, osafulumira iyayi. Akatimene siyo kupaje ndikufoto. Lero ndino afumu mwakula. Jangu kule, jangu kule. Jangu kule, jangu kule, adali kendo pasta kule. Kule basa ile kule kule. Liude kule, liude. Liude, liude, liude kule. Ah. Liude, liude kule, liude. Ah. Pamene po. Tirutamanga, tirutamanga mwakachetechete. Achairman wa amayi akonstituency, mupereke chabe. Anthu aone zona zenizeni. Amene mmajambula, mujambule zona zenizeni, mukawuze zona zenizeni mmene chipani chilili kuntuvuma. Ndithu, komanso amene simunalowe, tikugwirani pamapeto. Ajaso mwavala zija za chipani, bwerani kuno kusogolo, akufunani, akufunani aja mwavala zija zimadishe. Apa tibwerere mbali yakuno pang'ono, akuti mumakhala kufupi mgalimoto komanso mumathawa utsi. Pirirani pamenepa. Mr. Nkhwere, mukumanena okaluzi ofumu osati oguluvu apa pafupi ndi nthiwatiwa. Kuona mphalapala yangugona uko chete yokatu kwangugona chete. Nthiwatiwa yo, nthiwatiwa yo, uvala sakaye, uvala sapasi, uyamba utolera zakudya. Inu taona ni nthiwatiwa, taona ni nthiwatiwa inu. Zimene simunaoneko ndi zimene zikuoneka lero pano. Inu anthu makhala apa mmapera kuti inu unjenjemera. They are going now to their father. That's a Chewa way of doing things. They are using it, that's an insult to Chewa. That's not English law. Ladies and gentlemen, that's the bridal party. Lutunzi Msuku, Boy Manga Pili, Lady Eunice Mumba. Middle procession, Inkosi Pambala. Kandi kudziwa high table yonse iwatsatira chifukwa cha tsiku limene lilili. Inkosi ya makosi and inkosi kati. Tiaombere manja, tiaombere manja. That's wonderful. Thank you very much.